Batuk adalah salah satu cara tubuh manusia untuk mengeluarkan benda asing yang ada di dalam saluran nafas. Batuk juga menjadi salah satu gejala infeksi saluran nafas atas atau sering disebut influenza. Batuk dapat beresiko menularkan virus yang diderita kepada orang di sekitarnya. Oleh karena itu, pentingnya untuk melakukan etika batuk. Batuk dan etika batuk. 1. Jika batuk, tutup mulut dengan lengan bagian dalam. 2. Menutup mulut menggunakan tisu, selanjutnya membuang tisu ke tempat sampah. Ketiga, menggunakan masker. Demikian etika batuk, semoga bermanfaat.